Опять воскреснет, а на слабо вестись. Да ну вас к черту. Я есть, но голос мой сознательно приглушен. Не мне ли, понимающий, что было, и боль не знает слов и тишины. Побег в туман не успокоит правду. Мне эти крылья для того даны, чтоб я сильнее ощущала рану. Edebiyat sevdalarını, zemaneviy edebiyat mühlislerini toplap, böyle bir-eki, bir yarım saat böyle icadiy bir müitte olıp keçirmekni ve bizler özümiz, özümizniñ yañı şiirler ya da eski bir şiirlerimizi, nesirlerimizni, bu eserlerni halqqa tanıttırmaq. Asret degilim, ağlamadan yoq fayda, Vatanım bahtlı olsa, yüregim toyar. Наверное, самыми главными темами в моих произведениях являются две темы. Это тема любви к родине и тема любви э, женщины к мужчине. И сегодня я читала как раз э, о родине и о любви. Bugünki tedbirni men kerçekten de pek begendim. Asılında bizim zemaneviy şairelerimizniñ icadını pek sevem, oquyım. Ve bugün bunı eşitip, olarnı körip pek ilhamlandım.